Everyone, welcome back to my channel. Jotono lamsukno angno ani amani YouTube channel o. Ke tung tini video ani baba no start khaikha. Tamo hinkhe chwng ira ganti logo achuk laijak. Ama hinkhe ayang maimi songwi tongo, actually maimi songbainani paithago no kwlai tongkha. Mayungwi thangkha, hinkhe mui bo songwi paikha, tak sudu bora salamwi tongo. Bai hinkhe tabuk twi khogwi tongo. Na babu? Achung hinkhe ya buma bwsa achuklai tongo. Ye horo tamo wngkha, nongno good night sabai ya kuno chwng ko thuya ko, jotono thubai kaisa babu thuka, bai thuka, bagnaijwk thuka, babu bo thuka, hinkhe ama ang bo khe achuklai kok salai tongmani chini room o. Hinkhe hai 10:30 rok tamna naikha na, o jora o ama thusinai thangsinai hinwi ama chini room ni okodrop abo si ayang paisa but badap khe kwlai makhano. Are tam budu badap khe kwlai kha, hinkhe actually gari accident khe sai khe budu badap khe kwlai o. Hinkhe chwng khe mas gari no accident khana hinkhe bo bai ang sanga sanga thanglai gate khe kha. Gate khe mala ayang borok ni khana o ta borok kes kes onglai mani. Bo hinkhe borok khe thanglai kha bo bai ang. Thanglai mani actually khe phaiya kho sudu jeni nok gana accident ongnai borok nong borok simi buma bupha hinkhe bwrwi sikla masa ang buphano jok bo khlai kha borok tinjon simi si. Chwng bo thangwi soi kha o ma aro thangwi nai nai o accident ongnai borok rok. Nijeni borokno tikhlai khai se gari no se bukhlai lai, mane gari no se toklai tokhlai tonglai se. Hinkhe ang logini song hinkhe tei o nogo phano jo hinkhe aro kaka kaki borok kutuklai kha. Tei norok nijeni borokno basi ya khai da norok gari buthublai bukhuklai tonglai, bukhuklai tonglai hino. Hinkhe porkhe jotono parani borok osto se thangbai kha. Bokno masa masa khe tikhlai khai emni khe dukhu ma bai liya. Gari philjak kha ta kai tongwi kwlai thangkha pura. Abono wngkha, bo abono nugwi phaiwi ani bwkha aswk khe thuk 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 kwlwi kha. Jiboni first time ang gari accident wngwi baithak thangwi nai kha. Chini elaka to onek no gari accident wngo, hai phano ang kuno dino awiya kha. Chini gate no hoito bwsa bwsai nahana hwnwi tongo. Miya first time ang thangwi nai kha. Abo se ang siya hai wngwi thangkha aro thangma le. Bohongno nugwi ta. Borok aro gari gana se ang agwi thang tongkha. Bo ano, "Ei, nwng ang biyang thang," hinwi bo ringwi se ang uklok usulwi phai. Khari thangmani waisa gari gana sogwi tongkha. Hai rok wngkha, hwnkhe bo nogo phaikhe hinjai tongkha ta, "Nwng tangwi gari gana agwi thang," hinwi chuk tongya da. Ang khe bongno bachina hin thang tongo. Aswk khe jibon first time nukmani ba, khe bongno nugwi kha kamwi tongkha ang. Ar pore aro jotono borok monoi Kailabari boba chai phirogo na. Pore horo sai mankha, borok Kailabari boba chaini phirok laio hinwi. Eyang Udaipur ni chawi phirok lai tongo, Golaghat ni borok rok bo borok. Hingke olo khe aborokno fire service rok phone khai rwkha, phone khai fire service rok phai twlangwi thanglaikha jotono hingke so kaisa sikla bwrwi bo kisa dukhu mankha khe pore khanakha bo hamkha khwnamani karon wngkha aborok wngkha mane Golaghat ni borok hingke yang chini para ni borok bai sinilaio hingke horo ang logi songno phone khai pore bo horo 1ta 1:30 rogo thangkha na thangwi pore khe chini para ni borok kwrwi sudu je o gari accident wngnani wngkha buphangni dol masa tongo chini para o. Hingke o dol kaka ta se, ani khe kaka. Hingke ani logi song, hingke chini nogo phang dara borok tinjon no thangkha, hingke ayang borok rok phaikha je borok gari accident wngnai. Ai horo gari the talai thangkha. Accident wngmani karon wngkha o chini motha highway road, hingke lama o se suja, hingke o gari driver phone bai kok sai tongmani. Kasa narwgwi meyangwi debra koi thangkha, hingke waisa khati waisa kwlai thangkha. Hingke je kaisa khoroksa dukhu mamani o bwrwi, chwng khe wansukha bo dukhu mansukha no, ta hingke hai lengma hai wngwi tongkha, bwkha nomoi hingke pore khanamani hi kuno wngliya Bisramganj hospital fire service o twlangwi thangwi aro onyo rok khe joto kaham ma bo simi kisa dukhu makha o bwrwi ba. Khe kuno wngya aswk kuno wngliya, kuno refer bo khailiya, narwgwi rwkha, kisa nai pore yakarwi rwkha. Khe chwng video khai narwkha, jodi norok nang khe nainani muchung khe ang next vlog o rwano, jodi norok comment khai jodi sakhe ta i nai nai. To, ei dusto. Khapri rwjak ano. Mirgi tongmani khe dabo. Bini nana bai mirgi tong nahande. Aro nahande te masuk. Baba na hota gero twi to gori mokli rwkha. Ama tabuk ko yago thok najak, thok phulnai tabuk baba no. Bai song khe thangkha. Ang bo tabuk thangnai tini o buskini twi tubunai. Hwnkhe phungaio ang chini room ni o chini khatni gunda. Hwnkhe tei bedsheet kaisa chomwi rwmani. Kaisa bipot wngwi thangkha ani logi, kaisa kotormani dosa wngkha ani logi. Dosa de hinwi sasinai, tamo hinwi sasinai ang sanani pala se kwrwi kha. Aro thangwi kok gunda rok o ang ri talangmani je balti o khe aborok subaikha, norok to nukha na video o ang abo subaimani. Abo subai twi tongna hai okhorkha, hwnkhe okhorwi pai puila twi chomjakya, swkang sago sapan rok phulwi abono olo khe twi tukunai, mane twi o thangwi chomsajagwi ni hai tongo, hwnkhe twi o okhorwi sapan rok phulwi tongmani o jorano kaisa tamni sasinai nok ani khunju manwi de nuk. Ani khunju manwi kwrwi. Ani khunju manwi re asa kwmai thangkha. Bahai khe kwmakha. Norokno ang video o phunukgano bahai khe kwmakha. Ko aro sapan rok phulbai akhunoi, hwnkhe mwkhango sapan phulwi, khunju o sapan phulwi, hwnkhe akhasong muitu mwkhang khunjuni khulukjakya kho. Ani to norok nugo na sob somoi vlog o ani kisa khunju switch kanwi hwnwi jebo bui samani. Ko o khunju manwi. Khunju manwi no khulugwi, hai khe khulugwi nawi, twi ang hai hai khe sui tongmani jorano yang putsa kwlai thang paikha. Naituk sini naitugwi naikha ang aro khunju manwi masi manliya. Khe nogo bahai khe phainai khunju manwi twiyawi naituk sukha ang. Ang kwchangma chawi o twi o. I thanda o, masing jora o. Hwnkhe naituk sini naitugwi maliya. Tamo khainai gonta kaisa kaitharwi tongo ang twi o somjakmani naituk. Bai bo kisa okhorwi naituk kha ang bai. Hwnkhe bai bo kwchang chagwi bwsai ma thangkha. Hwnkhe ang bo naituk sukha maliya, maliya no. Hai khe nogo phai paikha. Nogo phaikha, hwnkhe ama o bahai khe kwmakha hai hai. Jodi twi riyogwi, twi o thungwi tongphuru, twi kwcharo kwmakhe kaisa kok. Mole ang niji khunjuni khulugwi, hai hai khe twi o sujai tongphuru si, yakni kwlai thangsu. Hai khe nogo phai paikha, tei kaisa no twi, kaisa to kwlaijak twi o. Nogo phai asolai tongphuru hwnkhe ama bo twi tukya kho, hwnkhe amano sakha ta tho, nwng waisa naitugwi naidi ama, nwng manwi phat manano, ang le manliya ba. Hwnkhe bo jaga kwlaikha, abo tang sai manwi tong bwle. Olo khe thangkha ama bo twi tuknai hinwi, hwnkhe ama loge loge ang bo thangkha, hwnkhe amano phunukha, o jaga kwlaio. Hwnkhe ama okhorkha, sak chomya kho, sodo yakung rwi okhorwi, twi okhorwi thangkha. Okhorwi thangwi ama 1 minute phan nangliya na, 20-25 second bai ama khe khunju manwi manwi rwkha. Ang khe masi maliya. Hai phano mwtai, mwtai, mwtai hinwi mwtaino ringmang, ringmangno manwi rwkha. Ang gonta kaisa naitukha ang ma buya. Ama thangwi 20-25 second bai manwi rwkha. Aboni swkang bo khunju manwi waisa kwmakha tanki o. Aphuru bo ama naitugwino mano, ang naitugwi maya. Tini bo bwkhani bisas ang ama naitukhe manai hinwi ang sai manwi tongo. Abono ama tho nwng twi tukya kho ba? Tho tini pusikino tukui naitugwi naidi. Ama o thangkha, thangwi manwi phaikha. Haino ta khunju manwi kwmai thangmani manwi rwkha mwtai mwtai hinwi. Kaisa bipot par wngkha. Ani bokhorok sakati lai thangkha ta kaisa bipot. Hara lai thangkha. Hwnkhe tabuk mai chagana baba bo thujak. Hwnkhe ayang bai mai khuri paikha. Phungai kebo mai chaliya. O je kisa tiffin khailaikha jotono. Kebo mai chaliya, babu se mai chakha, bo mai chalangliya. Hwnkhe takdi borok mai chalai gana tho hwnkhe nai naidi norok ani khunju manwi bahai khe kwmakha e video o. Uko ang yang yasa yang yasa khunju manwi khulukha, khulukbai uko hai khe sui tongmani. O suphuru no yakni keplai thangkha kaisa, hwnkhe logi logi no ang koprom kha twi o, abo se ang masi maliya. Olo khe bai bo okhorkha ani logi logi naituknai hinwi, hwnkhe bai bai ang naituk sukha, naituk se naitugwi maya wngni pore ama thang naitugwi mansio. Hwnkhe tho tabuk mai chalai gana, aro uko khunju manwi no ang tabuk kanwi nakha. Ar i khunju manwi kwmamani karon o tamo sanai da? Uko nai da, ani khunju manwi ni ukulukni o thapa hai ba kwrwi. Agi je somoi rangchak imo ta agi tuphuru o somoi to mankha no, hwnkhe abo manmani sob somoi ni khulukjago kanjak je ukulukni o rubber hai ba abo loose wngwi thangkha. Loose wngwi thangkha khibi rwkha ang. Or pore khe je chini bazarni earrings tongmani, o bazarni earrings rokni o ukulukni rubber, rubber je ukulukni rubber no rwkhe, mane kunu jaga rok ang thangphuru jodi khunju manwi khuluk naiphuru kaphuru khuluk khe maya tight wngwi tong. Haini bagwi ang riya, mono suda hai kheno kanwi tongo. Loose kheno kanwi tongo. Hwnkhe abono kwmawano hinwi khunjuni khulugwi yago nai susa manba. O kwma khano kwmai thangkha ta. Hwnkhe ama thangni mansio. Abono khana kisa bazaro thanai hinwi tongo, khana Brihospatibar, tini to Budbar. Khana bazaro thangkhe rangchak dogano kisa kam nango. Hwnkhe rangchak dogano thangnai. Aphuru khe o rangchak dogan dano sani ma tubunai. Hwnkhe tabuk chwng jotoni mai chana achuk baikha. Yang bai somo chai tongkha, bagini jubo chakha, ama bo chai tongo. Hinkhe ano tamjani mung ang pokha ta, bo ano sungo, "Bai, bagini juk tamo?" Bagini juk mane baini bwsajwkno chwng bagini juk hino. Abono bagini juk hinwi ringo ta chwng. Mane nokno sa ta bagini juk, bagini juk hinwi. Actually khe ang bono Tania hinwi ringo. Oko chini nogo tini tam tam soka naidi. Mo hinkhe Bada kopi ni pakora khaimani ama. Hwnkhe mo hwnkhe o bada kopi mui no. Hwnkhe jotono chwng same. Hwnkhe phungai toktwi rwngmani chwng chai paikha ama bai. Tani ya saya ko, hwnkhe borok simi nalaikha, chwng khe mwsaliya ta bai bai ang hwnkhe. Hwnkhe tho ta mai chai nagana, babu bai thujak ba. Sabai je dukan nogo thangwi achukmani laptop bwskango. Uko ani email o YouTube no hoite tinta email phai tongkha, ang abono ta phano fill up khaijikya, hwnkhe tak thangwi fill up khaikha. Ar ani baba bo naidi ang sisawi ama charwi takhe penok kanwi rwkha. Takhe biru biru hingana. O baba. Khwnai khairi di khwnai. O baba, nono khibi to hinkhe ma. Bukhuk khui rwgadi bukhuk. Khwnai khai rwgana. Khwnai khai abo pore khe berai rigana bono sarik jora bo tak berai riya khe bahai khe sanai. Khwnai khajai gada no. Khajai gada no. Ya tho tei kisa pore norok bai malaya no. Ang etokon kisa busy tongmani bagwi vlog khai maliya je mai sawi. Laptop bwskang thang achuk laimani bobo help khaikha ano. Bo khe tak twi tongna thangkha, ang bo tabuk phaikha aro. Buma bwsa berai lainai hinwi okhlaikha. Oh! Baba? Oh baba. Ama chini gulu gulu phai tongo. Chini o jaga. Ri ro jaga ma. Abo rok bunda rok khe. Abo rok thangwi tongo ama tabuk. Bini nana bai. Oh. Oh. Papu de. Tak sanja jora o mami bai mama phaio, mami kotor bai mama kotor, o dino phai thangnai mama. Tei borok phaikha, cha rok nunglaikha, cha rok nungwi tabuk nogo thangnani lamri tongkha, aro ani baba khe yang bini nanani khuri. O ani twi se, tabuk ang ani chwlaini yang twi, mami hinwi ringo ta. Emni khe ani babuni jati kwlaio, ani babuni bini bibijwk se. Baba no khe tabuk chari ri, amani yathego ri rwkha. Baba jolijagwi tongo, bibijwk bini thutaio roko hinwi. Hani jolijakma ma rwngwi tongo. Ang khe khel se khaijakya, amai sao naidi bo jolijagwi tongo bini bai aro roko hinwi. Ar baba tini sanja jora thuliya hai bini bagwi norok bo nukliya. Bono hani jolijagwi tongo. Bo taphano thuya ko, je diboro thui bwchamani. Bai khe togero mai khuri tongo, chwng jotono mai chalainai hinwi. Ar bo hai khe ayang amai baksa borok o room o jotono rokolai tongo. Ungko mai khuri tongkha tabuk hinkhe bai mai khuri rwo. Hinkhe chini nogo tini horo wngkha ungko alu bai toktwi mui. Ar bini bagwi hinkhe alu bai toktwi no haiphano bono khe toktwi omelette khai rwkha ta. Bo boil toktwi mui o ri chana naiya khe omelette khai ma rwkha. Baba khe tak thukha, hinkhe bono thutaio twi mokholwi rwphaikha, ar bini babu khe taphano phaio kha, ayang room o achugwi ama bai kok salai tongo. Jotono mai twi chabai, takhe jenje thonani habaikha. Ang bo gunda bisingo hapkha, hai pherang twi ma hurphinai. Ang hwnkhe o bwskango ri rwjaya ko jebo light mwkhango phai nang phaio. Hwnkhe ani baba to thukha, o thunai borok tabuk sija pikha, hwnkhe sija pikha tak teisa muthwi rwphaikha na hwnduk. Aro bini babu hwnkhe tabuk mobile thungwi tongo, thuna rogo kha bobo. Bini hwnkhe tabuk masing phaimani kwbangma problem manjai tongkha. Totra sajago, hwnkhe yakung sajago. O yakung samani bo karon tongo. Bo salsa shoot kan phuru yakung dai phatsa shoot yathego phatsa yakung dai yakung sodonjakma hai wngkha. Aboni bai bo tak yakung sajagwi tongo. Hwnkhe takhe totra bo sajagwi tongkha. Twi kotorno khaisi khani khani ma tongsio bono. Bithi chaya, borok kwrak, bithi chanani gosiya, sao, bo busuk wngwi man, ang busuk tongwi man hinwi hino. Thaichungo horo sakha ta, nwng bithi rok tubukha totra samani hwnwi, tubuliya. Khana phunga khe khari thang bithi masa sinai hinwi sao. Bithi charan bini loi kwrwi. Bo hai mangno i kongrai kuchuk kulum japhano wngdi. Bo mansukliya hinkhe se bo bithi chanai. Aboni swkang bo bithi chaya. Hinkhe norok to nukha na, tini horo chini o ta mui songkha, ta mui mai chakha chwng. Tini horni chini menu abono, o mui mungsano, dal tongo. Hinkhe tho, tini ni bagwi aswkno khana tei kaisa kwtal video twi norok bai doti malai phiyano, jotono hor kaham, ima kaham nugwi, nijeni family no sob somoi happy khe tondi.